Ша лой бара со. Слушай, хӀара Хаджиевский орден цӀа дуй хӀара? Ду. ХӀара дуй? Хьуна, хьуна. ХӀара хьалха ду вайн дац? ХӀа, тоху дохош, доха ца дира хӀара, хӀинца кху чуьра дохийра хӀара. Кху чу Ӏаш вуьшта дуй? Делахь и кху чохь Ӏаш ма вацара, и Хаджиев бакъдерг дийцича. Ткъа цхьана хенахь Ӏийнера и. И цуьнан тӀе бахьана долуш. Дала шена дика хуьлда. Да. Давайте, адыки. Ага. Иштта гӀур, гӀур. А? Да, я же Знаменку уезжаю. Зойка тоже пошла. Давай, там всё подробно у него узнать. Что, как делать это. Это гвозди. Президентский канал ву. Шу дуам зидина? Сага. Президентский канал ву. Через 4 часа мы потушили. И Мавлади начал разбивать, разнимать. В это время всё разбирал, и он кричит сверху: «Александр, ой, подвал загорелось. Опять загорелось». А иштта юхкуш яц цуьра? Яц. А? Ма ишни? Хьа кӀезмез йохкуна. Хаджиевский цӀа ош хӀара дарий? Дара. Деги дугӀина. Гура. Тхов букъ тӀо чу беа. Уй? Арам собой, бой. Собой. Собой, собой. Бер баш ма бац. Тухан абой бу, полностью. Абой бу. Ну, гӀаскхи се бин догор дукху дальше. ГӀаскхи ах вайнаш ах цабиш. Ну, чу абису бу, бу, бу. Бу кӀезиг. Тишин бо се бая? Ичкери телевидение, о, ой. Ву. Гойтур йолуш и телевидение. Ю. Выпускать ма ца йира вай. Ши-кхо де даьлча. Ши-кхо де даьлча. Полностью Теркйистехь лоцур йолуш и. Ю. Да, ма. Ама. Я полностью гойтур. И дона хӀинца дагийна дац, а? А? ХӀинца дагийна, дона. Так, цигахь полностью гойтур хӀара ду дерриге хӀума. Да, ма. Договор. Абу Муслима, ма ву хьо? Ву? ХӀунда ца вой суна? Мича войзар суна? Мича, атха, подожди. Тхо Ризванагахь ма дара. Хьо цигахь волуш. Ви после вот этого, как оружие отняли, Тихомира веана, церан встреча йолчу. ХӀара ма вара, вара. Иза вара. Та, хьо Марите гергара ма яц, не? Со Марите гергара. ХӀун ю хьо цуьнан? Иза хӀокхунна Дешича йоӀ ю-кх. Дешича йоӀ ю, Фатхьи гергара вац? Фатхьи вац. Церан, ну, в общем, Фатхьи гергара хьулх уьш. Церан дай, хӀокхунна дедай Шишича ву. Ас тахана кассета гойтур ю Маритан. Фатхьара суна дуккха хьалха вайн тӀом бала хьалха дина. Ма гайтахь, сан чӀогӀа хаза йийр ю. Не, ас Маритица гойтур ю тахана. Маритига маршалла лу, да. Томига маршалла лу. Квартири чохь йисина хӀума тхо дӀакхоьхьуш ду ала, квартира йохийна ю ала, но чу мародёраш ца бевлла, вроде бы так, нормально. А Марити йиша кхузахь Ӏайний цхьана? Со йолчу. Хьо йолчу. Мичахь? И кху квартира. Муьлха? Сторож диллина хӀара лакхара. Йоцахь сторожик. Ха. Нет, вот эти верхние три окна. А, самый верхний? Самый верхний. Ха, прям труба цӀена хьалха. Тхо иштта цхьаьна яра Тамара, со балхахь цхьаьна ю тхо иштта. Муьлха Тамара? Тамара, Марити йиша ю цигахь, ха, ха, ха. Ха, ха. Тхо иштта, тхо цхьаьна. ХӀара хӀуманаш цига, Теркйисте, хьан ненахой болчу. Лоха, лоха. Со Аргунехь ма яра завсобесом. Яра? ЦӀе муха ю? Мадина. Шу нана а цига яа ма йогӀури, Нойрера йиша олий, вуьшта а цхьаьний къамел деш Ӏара тхо. Юха 93-й годехь кхуза заводской меттиг яьллачу хенахь, кхуза ас перевод йира. Хетахь дуьйна кхузахь яра со. Хьо лохна? Тохара вот после той войны дуьххьара тхо хьадаьхкинчу хенахь, иштта ирх бирзина, даже на нас смотрели свысока. ГӀазкхий. ГӀазкхий. И простой наг де вац хьа. А хӀинца? Болмехтиг дӀахоуьйтуш бу. Вай махкахь цхьа бу. Да, корахьарчу цуьнан ги, цуьнан квартири? Нет, тера, иштта цхьаьна бу. Аха. Хаджи мича Ӏаш вара чохь? Иччо. Муьлхачу чохь? Ло ягинчу чохь, да? Третий этаж ю? Ха. Шина агӀор йолу секция, ший церера. Ло ягиниг? Да. Полностью сгореть дина, садини? Да, полностью сгорел. А. Да. Шуна гӀо лекханиг бариш, а? Да, шун кор дика ата дама дал полностью. Цхьа хӀума ца йисна, кор неӀ, чохь а даже чӀогӀа тӀееттела. Всё. Алар, Возрождение телевидение дӀа ма ца йоккху? Возрождение, Завгаевский? А. Мича, хӀинца гойту? ХӀинца наггахь юкъам лел уьш. Мича хьуна, мича гена устроились, а? Интересно? Мича? Лел дахьа, уьш сенга бу? ДӀабахар бе кхуьнца, уьш, уьш. А чу гӀай хьаш ца хьая? Мега ду да, дания осо да. Сай целым, хьо цига вода, марша лулахь ца. Да, полностью чохь разрушение хилла шуна. До, ас иштта тӀам бах. Жить невозможно. Мега ду. Мари. Ӏадика. Ӏадика да, Алёй. Мега ду. Марша лу, массаьрга. Хьажа, вовш хилла со. Президент мила ву? Яндарбиев Зайнап ву. О, ай, гар. Яндарбиева мы приветствуем. Да, мега ду. Ӏадика йойла, Мади. Вер, а вот. Шо, шо, аш. Юхам сенчи? А? Юхам сена? Гуш яц. Вопрос шумуш ду. Кира. Первый йохина. Первый баз, внутренний, внутренний. Внутренний йохина, чё вы, яхка? Зайдите, зайдите. Да? Да. Первый этаж, живи. А там нечего ложить больше. На дорогу дай мне, я голодная. А, может. Вот, зайди, справа. Справа, да? Ох, ой. Просто не может, подожди. Снимай. Не, зачем снимать? Вот пусть показывает, как мы тут радостно живём. Карма къахьда, да? Карма зоди хӀума дашна, завгаевский цӀена ша хабар хилча. ХӀора шун ду Завгаевский цӀе. Цу чохь хабар хиъча бара со. Зайнаб, вот простынь, на. Пожалуйста. Хочешь хозяин беру? Только надо будет гвоздями закрутить хотя бы наполовину. Вай, нана, ял хьо дуьнен дела. ХӀара ма доккха ду. Дела мукъалахь, Дела мукъалахь, хьона чекхдаьлла. Хьона чекхдаьлла, вай, Дела мукъалахь. Дела мукъалахь. Валлахь, биллахь. Чан метте хьайн паспорт сагӀано дӀаваха веза, мега берг хинца. Со муха дац? Нислур ду яра, нислур ду. Дела мукъалахь. Дела беркате йойла. Алик Дала шу.